Ujian yang paling rata-rata kebanyakannya menimpa kepada seorang yang sekolah nini, atau si murid nini, atau orang yang menuntut ilmu nini, bil faqri, dengan kadada baisi apa-apa. Nah, tu pakir ngarannya, kadada baisi apa-apa. Jaka ibarat Guru Sekumpul bahari, baisi baju salambar di awak tu pang. Baisi tapih salambar di awak tu pang, salawar gin kada sidin. Makanya bila duduk di kalas, karena kada basalawar, batapih haja. Duduk di bangku, bila angin maniup, kalihatan tu. Nah, jadi jar kawan di higa, untung banar yang baisi laki yang ganal mun sidin, jar yang kawan di higa nih. Itu kisah guru tu bahari. Untung banar yang balaki ija ini, jar sidin, jar yang kawan nih kan. Gitu. Jadi saraba sabuting, sampai-sampai sidin itu dipadahi, disambati kakawanan si bau tahi. Karena baju sidin kada tapi batapas. Nah. Bahkan bila sidin handak manapas baju, mainjam dulu baju atau tapih abah yang ada dipakai, tapih atau baju abah ni yang dipakai, yang ada ditapas gitu nah. Yang dipakai sidin ditapas, lalu untuk menutupi aurat, baju kuitan dipakai. Nah, itu contohnya tuh. Jadi kita nih wahini basasakitan, sakit urang bahari jua sebenarnya. Mun kita sasakit-sakit kita kada sampai yang kaitu pang, ya kalo. Yang sampai baju salambarannya baisi. Nah. Wal faqati, faqah itu sangat membutuhkan hidup tuh. Sangat kekurangan. Nah, handak kurang labih haja faqri wan faqah nih. Nah. Wa dhiqil ma'isyati, sempit penghidupan. Hah, kurang lebih aja maksudnya. Jadi faqri, faqah, dhiqil ma'isyah itu artinya sama haja, kurang lebih. Artinya kada tapi mencukupi jar kita urusan penghidupan ini. Nah, itu biasanya nang kaya itu. Nah, biasanya. Cuma ada jua pang yang kada kaya itu. Ada jua yang kada kaya itu. Imbah urang tadi handak bujur-bujur menuntut ilmu, timbul basugih, ada jua. Hanya lain-lain, kada sama manusia tu. Ada jua yang asalnya lagi balum menuntut ilmu, sugih, imbah handak menuntut ilmu, timbul bangkrut usaha, ada jua nang kaya itu. Nah, cuma jar sidin, wa qad yubtalal muridu, terkadang diuji seorang murid itu bil faqri, dengan kefakiran, wal faqah, dengan ketidakberdayaan, wa dhiqil ma'isyah, dan sempit penghidupan. Urang kawa nang kaitu, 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 kita kada kawa nang kaitu, kadada modalnya. Urang nang kawa nang kaini, kaini, kita kada kawa nang kaini, kaini, kaini. Sebab duitnya kadada. Nah, nang kaitu. Rata-rata urang-urang wali itu kaitu biasanya masa mudanya, masa ramajanya. Nah, biasanya nang kaitu. Fayambaghi, maka handaknya, lahu, bagi seorang murid. Nah, ini mun handak meningkat derajatnya menjadi kekasih Allah, syaratnya mutlak nang kaya ini, kada kawa kada. Nah, yaitu napa kewajiban seorang murid nih menerima keadaan nang kaya itu, mun dasar bujur-bujur handak baparak dengan Allah. Nah, maka fayambaghi lahu, handaknya bagi seorang murid, ayyaskurullaha, bersyukur lawan Tuhan di dalam kepakirannya. Nah, ala dzalika, atas keadaannya yang pakir, atas keadaannya yang kada berdaya, atas keadaannya yang sempit penghidupan, tatap inya bersyukur, himung. Nah, ini ciri urang handak diangkat jadi wali. Kalau kita kada kawa bersyukur, itu jatuhnya ke sabar. Itu ciri mukmin, urang baiman. Masuk surga jua di akhirat urang sabar nih. Tapi di dunia balum Allah masukkan ke dalam surga. Mahadang kaina di akhirat haja masuk surga. Nah, jadi urang sabar, kecuali sabar yang membawa kepada syukur, sabar yang berbuah kepada syukur, nah itu bagus. Tapi kalau ingkat sabar haja baharit, sabar haja, asal jangan sampai kita bacucuntan haja. Nah, tapi tatap ai menghandaki ini, menghandaki itu. Nah, cuma kada kawa, tapi sabar ai. Nah, sabar tuh karena memang mau kada mau. Nah, lalu keadaan hati ini kada kawa bersyukur, berterima kasih lawan yang ada. Tapi kawa manahan ini kada mahamuk-hamuk. Nah, ini sabar ngarannya. Tapi kada merasa puas dengan yang ada ini nah. Ya misalnya ketidakberdayaan, kekurangan. Nah, kada merasa senang, tapi kada hamuk-hamuk. Ini sabar ngarannya ta. Nah, ini minimal urang mukmin harus kaya itu. Amunnya maamuk-amuk, hampas pangkung jar guru bahari, maharu biru misalnya. Maharu biru. Nah, punya ngalih ai disambat. Kada kawa disapa. Nah, ini sudah jatuh kepada kufur lawan nikmat. Inya seolah-olah menganggap dirinya kadada nikmat Tuhan di dirinya. Nah, kada talihati lagi nikmat Tuhan, dikiranya nikmat Tuhan tu kadada di dirinya, lalu inya maamuk-amuk. Nah, ini disebut kufur. Urang inilah bila inya meninggal dunia waktu itu malayang imannya. Islam KTP-nya, kafir hakikatnya. Nah, yang ini kita takutan nih. Nah, tapi di sini bagi seorang murid sebenarnya sabar boleh, tapi kada boleh sabar tuh baumuran hidup. Artinya tapaksa aja. Tapaksa manahani, kada kawa gembira terhadap keadaan ini nih. Keadaan seorang yang kekurangan, kesempitan. Nah, kada kawa kita rasa enjoy aja kita. Nah, berarti belum ada sifat syukur. Nah, masih maarit ja kita. Nah, bagi seorang murid, maarit itu sebenarnya kada boleh. Nya harus bergembira dengan keadaan itu. Disebut yasykurullaha ala dzalik. Nah, berat keadaan ini, bergembira. Kada berduit sudah semingguan, kaya apa handak bergembira. Ya. Kaya apa handak bergembira, yang ada mata ciling-ciling, ciling-ciling mata. Nah. Tapi kawa pang kada bamamai, tapi takurihing kada kawa, nah sabar tuh. Nah, kawa takurihing, kada papa ai. Yang prinsip urang bahari, kada kawa nukar baras, nukar gumbili. Kada kawa gumbili ini disanga, minyaknya kadada, dibanam. Nah. Kada kawa nukar iwak, napa yang sasamaan iwak, duit sedikit, nukar kangkung. Nukar kangkung, saikat berapa? Cari, saikat biasanya 1000, cari duitnya 500 aja, cari yang harga 500. Nah, sanga, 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 ada minyak, minyak kulanjar, minyak kulanjar. Nah, artinya kawa mencukup-cukupakan apa yang ada. Ujung-ujungnya mariga ai jua pian. Mariga ai jua. Nah, itu tuh. Karena mariga itu nikmat Tuhan, kawa takurihing. Nah, itu kawa takurihing jar kita. Nah, ini disebut yasykurullah ala dzalika. Tapi bila inya kada bersyukur, kada himung hati, tapaksa ai, kada kawa ai, ya. Ngaran kaya ini keadaannya, ya. Nah, di hati ini kada baucap pang, sudah baucap tuh gugur dari wilayah sabar. Jadi di hati nang kaya itu, kawa inya badiam, kada mengeluh ke mana-mana, tapi di hati, paksa ai, aku kada kawa ai. Nang kaya ini keadaannya sudah jadi hati nih, garunum-garunum, dia masih sabar. Karena kada melunjak ke muntung. Nah, masih dapat pahala sabar nang kaya ini. Amun sudah taka muntung, sampai baucap ke mana-mana, apalagi menyalah-nyalahkan siapa, si A, si C, disasalahakannya misalnya, nintu pang gara-gara anu pang, misalnya. Nah, misalnya kaya itu tuh. Nah, ini sudah keluar dari wilayah sabar, hilang pahala sabar sudah. Nah, nintu. Jadi kita ni gunakan hidup yang penting halal. Nah, kada kawa baras, gumbili. Kada kawa disanga, dijarang. Nah, kada kawa dijarang, dibanam. Tuhuk dibanam, tatak, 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 cucuk lawan bilah, jadi sate. Nah, kaya itu. Jadi Guru Sekumpul bahari pian rancak sini malajari jurus ramuan supaya nasi itu nyaman rasanya walaupun kada baiwak. Nah, jadi jar sidin nukar anu napa nih, nukar lumbuk jar sidin. Kada usah menukar tempat mutik lawan sebelah rumah jar sidin, lumbuk. Nah, betul ada limau kuit pulang, pun urang sebelah rumah jua, tempat memutik haja. Umpat mamutik haja. Asal jangan hari-hari haja. Mun hari-hari sehari kurang. Nah, lumus jurang buah urang. Nah, dipirik, asal ada rasa masam, habis ai nasi sapiring. Nah, itu contoh satu, walaupun kada baiwak. Tatap takurihing, bah mariga kanyang tatawaan pulang. Nah, ini syukur ngarannya. Atau misalnya iwak kadada, tapi minyak kulanjar ada. Minyak kulanjar ni bakas manyanga iwak karing kah misalnya. Ada ja masih masinnya. Baunya bau iwak karing jua sakalinya. Nah, atau bakas manyanga iwak laut misalnya. Itu minyak kulanjar yang is the best. Nah, menurut pengalaman bubuhan kakawanan bahari ni lah, minyak kulanjar paling nyaman, rasa minyak kulanjar adalah imbah bakas manyanga iwak laut, iwak pindang kah, iwak pada kah. Nah, minyak kulanjar tu ternyaman sedikit tu daripada yang lain-lainnya gitu nah. Nah, ya minyak kulanjar ini kan bakas manyanga napa? Tergantung rasanya, tergantung bakas yang disanga nintu. Nah, nintu. Jadi kada perlu kita tuh model kaya kada menikmati keadaan. Nah, ini nih, fayambaghi lahu, hendaknya seorang murid, ay yasykurallah ala dzalika, tetap bersyukur lawan Tuhan, ala dzalika, atas kekurangan, kesempitan, ketidakberdayaan. Nah, apalagi mun sudah kita nini umur sudah tuha jua. Makan yang iwak macam-macam rancak jua sudah. Nah, makan yang ini itu segala macam sampai bidawang suah jadi makan. Nah, apa jua sudah rancak. Macam-macam binatang dimakan. Jar urang nih dinosaurus makannya jua sudah, jua sudah. Tuha sudah, gigi tapi ada jua sudah. Nah, belajar ai lagi bersyukur lawan yang ada. Nah, nang kaya itu. Belajar bersyukur lawan yang ada. Sebab bila kita kada pernah bersyukur, kada bisa kita dekat dengan Allah. Nah, Allah tu cuma di kejauhannya kita. Bujur ai inya paham musyahadah, tapi musyahadah tu di kejauhan. Artinya wayah-wayah ingat lawan Tuhan, wayah-wayah kada. Nah, sebab orang yang dekat dengan Allah itu sifat hal keadaan dirinya senang bersyukur lawan Allah Ta'ala. Hanyar dekat dengan Allah Ta'ala. Senang, amun yang pina yang garunum-garunum, muha pina marangut, mata pina ciling-ciling. Nah, ini urang jauh lawan Tuhan. Urang jauh lawan Tuhan jar kita.